Нӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты министрадӕй куыд фехъусын кодтой абон, афтӕмӕй Дзӕуджыхъӕуы 32 аздзыд сылгоймаг адавта Ирыхъӕуы цы Хуыцауы дзуар ис, уый мысайнӕгтӕ. Пъӕлицӕйӕгтӕм уый тыххӕй бахъаст кодта бынӕттон цӕрӕг. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ сылгоймаг ныфс бахаста, Ирыстоны цӕрджытӕ Хуыцаумӕ скувынмӕ цы сыгъдӕг бынатмӕ бацӕуынц, уым чъизи ми саразын. Фыдракӕнд ма систой видеоцӕстдарӕн камерӕты дӕр. Бӕрӕг дзы дары, дзуарӕй саусӕр сылгоймаг ӕхца кӕй исы. Пъӕлицӕйы кусджытӕ йӕ ӕрцахстой. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй сылгоймаг у ӕгуыст. Ахӕм худинаггӕнӕджы митӕ иу ӕмӕ дыууӕ хатты не скодта. Мидхъуыддӕгты министрады кусджыты ӕрфарсты йӕ рӕдыдыл басаст. Ныр хъуыддаджы фӕдыл гӕнӕн ис ӕмӕ байгом кӕной уголовон хъуыддаг. За что были доставлены в МВД России по городу Владикавказ? За кражу. Какую кражу? Я с Кувардова деньги забрала, которая расположена на Кутузова, не помню. Садоводство «Весна»? Да. Деньги откуда брали в Кувандоне? Внутри, в этом. С алтаря? Да.